dangos emosiynau yn ormodol, ond ti yn edrych yn hynod siomedig mas ar ôl y chwiban ola. Be di'r emosiynau? O ie, yeah, ni just yn gutted gyda'r gyda canlyniad. T'wo, ni wedi gweithio'n galed trwy'r wythnos a t'wo, just cwpl o bethau just yn mynd ffoni yno. O'ch chi'n teimlo oedd hi'n gêm gallech chi wedi hennill mas na, enwedig yn yr ail hanner, y cwarter ola? Ie, yeah, gall fe wedi bod. Ti'n mod, fi'n credu yn y hanner cyntaf na oedd disgyblaeth wedi gael ni lawr tyma bach. Enwedig yr hanner un, a ni le ni wedi rhoi cyfleoedd i yr Eidal cic y pwyntiau, so twod, mae'n allu adeiladu'r scoreboard, so oedd e'n bach gormod erbyn y diwedd, ond twod, fel y cwarter awr diwetha yna, twod, o'n i still yn ymladd, still yn batlo erbyn y diwedd, so twod, mae wedi cymryd y positif as hwnna. Gymaint o ymdrech wastad, ond falle ddi'n anodd ffindo rhyw fath o fflach, o spark mas na heno. Ydy hyder yn broblem ymysg y tîm? Na, ni'n hyderus fel grŵp, ni'n ni gweithio'n galed yr wythnos, a fel ni'n gweud, ni wedi cael wythnos dda, mae jyst gofod cario ymlaen adeiladu, a twod, jyst cael man, monitor gêm yn yr ardaloedd iawn fyna. Jack, welwn ni di nôl yng Nghaerdydd ym mhen pythefnos. Diolch yn fawr. Na, diolch yn fawr.